Ya, larang awak ya, telepon disit dah. Halo, bro. Ya lo, Rika ngendi, bro? aku lagi nunggu make lagi nganggur. Kayaknya gimana dan larang awak ya. Ya, kenapa gitu kemarin ngono beli maksud dek? Pijetin nyong. Oh ya siap. Mana duitnya gue mumpah? Tenang bae, engko. Ya, oke langsung lah ya. Ya, gagian. Siap. Oh loh, suwe temen ge, dah larang yang awak kok. Bos. Suwe temen sih. Lu terlalu macet kok. Langsung mijeti ge. Ya, cona wedang disit. Jadi aku mijeti mulu. Oke, dhuwur baca. Cepat. Ya bos. Udah pening pamer. Anane. Wis. Punten, barak nama ning. Duit emang kok, rampungan. Di sini mijeti apa ge? PC disit ke, ngene. Beli bagi enak apa? Kurang. Kini orang enak kok mijeti kok apa ngapa ge? Kok ana tugas maning. Ngene, sebelah ngene, lengan. Orang kesuwen mijeti ini ge. Orang biasa mijeti, Bos. Iya, cepet. Lu nanti baru Tokyo. Wis lanjut apa ini sih ngajak iki, Bos? Ya, ya. Biasa tuang pijat. Tuh gebuki wong itu, Bos. Pokoknya dari penguasaan guys 50 tahun. Lu 50 tahun. Umurnya 40 tahun, Bos. Dari gue. Iya. Pak, ngandel bok. Ngandel. Ki nyong tugasnya ngapa meneh ge? Ya, engko disit. Nyong ge nang kene wis 50 tahun pada baik karo Rika. Ngeri ya, Bos ya. Tapi lucu sih. Baru umurnya 30 tahun. Lah ge nyo sing nyekel kawasan kene ge. Lah nyong tugasnya ngapa meneh ge, Bos? Tugasnya Ya. jero disit, jago. Bojo sayang bojo, tetuk nama mesin cuci. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Priwe wengi-wengi teka mari ngene deneng. Ya. Kenapa sih? Anu meneh Rika njur bayaran mari Rika kenyong wis 3 bulan urung digaji nang Rika. Alah, ada siki akhiran ana duit. Nyong butuh banget kayak bocah sekolah urung bisa sangu Pak Haji. Lah ya golek liyane disit lah, wong nyong baru ana duit kok gampang, Mbok. Lah mung nyong ngene mari Rika. Lah sing penting ana notane, ana tulisane, ana catetane. Kok serewel, tenang bae, Mbok besok-besok ora tak tanggokna mengko. Nah, iku ora dadi Pak Haji. Mana Rika melu nyong bae ayo. Mari ngendi? Ora mari kan ayo. Mari ngendi ge? Ngana ayo ge. Carane jagae kue. Aduh. Tolong. Kurang ajar ke komandane dah. Tolong. Tutang beko. Marem ke kajine tek tempiling ini nyong ora bayaran ora apa sih? Aduh. Kurang ajar ke. Aduh, anak buah kurang ajar goletna bala daripada ngombayar kodean ngombayar preman baik ya. Penak. Mantap. Biasa mijeti, Bos. Priwe Dik, kajine priwe? Aus tempiling nang anak buah kok gara-gara ora tak bayar 3 bulan kok. Nang Dik. Yen ke anak. Ayo, karo Jong. Ayo. Kok disit? Teman dalam pro ge. Ayo melu. Siap. Kabeh ayo. Dengan di bawah ge, Dik. Asparani bae ayo. Weh, mau ora deleng gue. Weh. Ayo. Udah ayo. Ayo buruan. Aduh. Kita entek disit kok. Oh iya. Ayo. Kurang ajar kayak yakin temenan. Ajudan nes. Waktu kita dapat. Geringnya apa tuh, Ci? Jaluk tulung malahan. Kepentung kayak gie. Janjane anak buahnya gue yo.
kuat ora etung yo. Aduh. Ternyata anak buahnya kuat pisan. Bang, cuma sanggup, Bang.